Shonzā kapi kasang 38. Rikkatā kachigat hanphut kasā. Ana rikkatā kachigatwui hanphutla acacia thing eina sākhui, asan aret khuining phangāripa, asan aret ngaraichai, kachuina khuining 3na. Ana achithek matili angachee mati sāsanga. Chithāda sāda hanphut eina angacheebing chi asā akha ngasai, kala pitharai eina rommithai, kala ana hanphut chiwui khorkhongbing saikora hamnao, mayaikhong, khongsai, marikapai, kala khang saikora pitharai eina ana sākhuisera. Kala ana hanphut chiwui komkhavai yakrei, pitharai khanda thāda sālaga chi hanphut akhamong eina thuilaga ngahunshingli tāshung ngasaka. Komkhavai pitharai yakrei chili thingphān sangkhavai akhui mati, achithek matili sāsanga. Thingphān chi acacia thing eina sālaga pitharai eina rommithai. Kala ana hanphutwui arap khaninili sākasang akhui chili thingphān tharusangda ngavakhavai sai. Hanphut chi chikhai eina sāda alung masai ngasaka. Khongsai kasā. Kala ana pitharaiwui khongsai eina aphei, khamong pheili otram khangatha shanaobingwui kala rangayot eina sākhui. Tabernacle wui yangkhup. Kala ana yangkhupla sākhui. Manakta hākakhui kazaira eina kasā chonsā azingshongwui khuining 100 eina chonransai. Chiwui pakrabing maga, khaningkhavai aphei maga da pitharai eina sai. Kha chili hokkhuikhavai pakrawui khanghui eina masikhavaibing chi lupāsā eina sai. Kala atungshongwui chonran khuining 100, chiwui pakra maga, kala khaningkhavai aphei maga pitharai eina sai. Kha chili hokkhuikhavai pakrawui khanghui eina masikhavaibing chi lupāsā eina sai. Kala zingtunshongwui chonran khuining 50, chiwui pakra 10, kala aphei 10 da sākhui. Pakrawui hokkhuikhavai khanghui eina masikhuikhavai chiya lupāsā eina sai. Kala mangāwui zingshoshong chonran khuining 50na, ngavei arap akhavak rankhavai khuining 15, kala pakra kathum, kala chiwui aphei kathumna. Chi tākam eina lakashongla sākhui. Yangkhup ngaveiwui uishong yāshong rankhavai khuining 15, pakra kathumrip, kala aphei kathumrip lei. Yangkhup kuimareida rankhavai manakta hākakhui kazaira chonsā eina sāsera, kala pakra apheibing chi pitharai eina sai. Kha hokkhuikhavai khanghui eina masikhavaibing chi lupāsā eina sai. Athingbingli romkhavai chila lupāsāna. Kala yangkhupwui pakrali masikhuikhavai saikora lupāsā eina sāsera. Kala yangkhupwui ngaveili rankhavai kachon chiya khamayinga, hungrisi, hungshi kahai, kala manakta hākakhui kazaira chonsā eina sālaga kapim eina aphor mathālāk eina yeksanga. Chi khuining maga sānga, kala khuining 5 chuiya. Yangkhupwui rankhavaili ngari thisera. Kala chiwui pakra matina, kala aphei matida pitharai eina sai. Hokkhuikhavai khanghui lupāsāna, kala athingbing lupāsāna rommithai. Masikhuikhavai khara lupāsā eina sāsera, kala tabernacle wuila yangkhupwuila thingshun saikora pitharai eina sāsera. Kathara kawui sāri. Ithamar pāngmon Aaronwui naomayarana thānda Mosesna Levi shangli kasoda shākha ngasak tuingashitwui tabernacle kasāli kazang otyur mashing chi hina. Judah shangwui Uriwui naomayara Bezalel, Hurwui arana. Mosesli Prohona kakaso chi tākam eina sākhui, kala ali Dan shangwui Ahisamackwui naomayara Oholiab, khamayinga hungruisi kala hungshi kahai, kala manakta hākakhui kazaira eina kasā chonsāli pāngthem kasinga, themkathema, kala aphor yekkasang ana ngasoi. Kathara shim kasā otsak chili sikachin sināsā saikora kathara shimwui shekel aman athishurda sinā kachikatwui eina talent 29, kala shekel 730na. Kala yarui ashangvawui eina samkaphang kathara shimwui shekel aman athishurda lupāsā 100, talent 100, kala shekel 1775. Miphuli eka akharip shekel tangkhai, kathara shimwui shekel aman athishurda. Kum 20 eina thuilaga khararnao mishanli zangkahai athum 603, 550wuina. Lupāsā talent 100, kathara pamwui aphei eina mairar phei haikhavaili zanghaowa. Aphei avavali talent avava zangda aphei 100wuina. Kala shekel 1775 hi ana pakrawui hokkhui khavai sema. Kala athing eina khalap khavaili romkhavai sāvai. Kala ngashai kakhui pitrai chi talent 70, kala shekel 2400na. Pitrai chi eina ana kazip khavai kachonshimwui khamong phei, pitrai hanphut, yakrei, kala khurkhongbing saikora sāvai, kala yangkhup pheithing, ngavei pheithingla, kala tabernacle wuila yangkhupwui thingshun katonga romvai.